Nyob zoo na, nyob zoo txog rau tsoom saib cov mloog thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua no na yom. Ntawm no kuv yuav los tham me ntsis txog ntawm peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau los mus tham txog ntawm Nyiaj Tswb thiab Nyiaj Tswb tus ntxhais, sawv daws tau los mus qhia txog qhov tseeb ntawm Nyiaj Tswb tus ntxhais Maiv Awm tsis txaus siab rau Nyiaj Tswb no na. Ces kuv los tham no ces kuv lam los tham raws li kuv tus kheej xav, raws li kuv txoj kev xav thiab kuv tus kheej lub qhov muag ntsia pom xwb na yom. Ces kuv txawm hais tau qhov yog thiab tsis yog los ib tsoom saib cov mloog ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Tam tseeb los peb tsoom me Hmoob tsuas yog peb cov Hmoob es thiaj tseem coj tus cwj pwm xeeb ceem zoo li no xwb na. Hais txog ntawm sawv daws tau los mus hais txog qhov tseeb ntawm Nyiaj Tswb tus ntxhais Maiv Awm tsis txaus siab rau Nyiaj Tswb na yom. Ces kuv muab mloog los mloog mus no ces nej yeej hais tib qho los ntawm daim video tus txiv neej muaj tshooj YouTube hu Hmoov Ntuj no yom, tau los mus hais txog qhov tseeb qhia hais tias nws yuav los qhia txog qhov tseeb rau sawv daws. Nyiaj Tswb yog ib tug neeg huab tsuab qias neeg tau deev Nyiaj Tswb tus ntxhais Maiv Awm tiag tiag es tus ntxhais Maiv Awm thiaj muaj ib plab me nyuam, es tus ntxhais Maiv Awm thiaj li tsis tau tus ntxhais Maiv Awm ntawd tus hluas nraug Hmoob Xyooj ntawd yuav es Maiv Awm thiaj li foob Nyiaj Tswb no mas yom, ces lawv thiaj muab Nyiaj Tswb ntes kaw. Ces Nyiaj Tswb thiaj li chim siab mus dai tuag los Maiv Awm thiaj tsis txaus siab es Maiv Awm thiaj tsis los koom Nyiaj Tswb lub ntees no na. Sawv daws yeej hnov lawm na nws daim video no na, ces kuv kuj mus tso tau mloog thiab tiam sis kuv tsis xav mloog na. Kuv tsis xav mloog ces kuv twb mloog tsis tag os, tiam sis zoo li kuv muab saib nej sawv daws twb muab rub los mus hais ntau ntau rau saum huab cua no, mas qhov tseeb kuj yog nej muab los ntawm tus tshooj YouTube Hmoov Ntuj ntawd los hais xwb yom. Ces kuv xav hais tias txij li thaum tij laug Nyiaj Tswb niam qhov tuag no na yom, sawv daws yeej tau hais tias hlub thiab tshua tij laug Nyiaj Tswb tshaj pab khuv xim kawg. Sawv daws yeej tau muab nws tej suab zaj tshoob txiv xaiv suab kwv txhiaj tej duab coj los tso ntau tshaj plaws rau hauv sawv daws tej YouTube, Facebook, TikTok, kuv xav tias twb txaus lawm na. Npaum li ntawd txaus lawm na yom, es tsis tsim nyog tam sim no es sawv daws tseem ho yuav rov qab muab nws cov duab rub los mus nrog nws tus ntxhais los hais dua ib lwm thiab yom. Tos sawv daws ho hais no mas kuj yog hais tias tus txiv neej ntawd tau los hais daim video no ces sawv daws thiaj tau hais, tiam sis kuv xav hais tias peb puav leej yog Hmoob ib yam. Ces cia nws paub qhov tseeb xwb ces cia nws hais na yom. Nws paub qhov tseeb ces cia nws hais xwb, sawv daws txhob muab rub coj los hais es cia nws hais xwb. Nej puas paub hais tias lub suab los mus qhia txog qhov tseeb ntawd yog Maiv Awm lub suab los yog tias leej twg lub suab mas? Lub suab los qhia txog qhov tseeb ntawd twb tsis yog suab poj niam na, yog suab txiv neej na. Yog qhov tseeb tiag tiag es yog Maiv Awm cia tawm plaws los zaum tim ntsej tim muag tim ncauj tim lus hais kiag li peb hais no es nws cia los qhia txog hais tias tos li nws txiv lub ntees nws tsis tuaj koom los vim nws txiv yeej tau quab yuam deev nws tiag tiag nws thiaj muaj plab me nyuam ntawd, nws los qhia qhov tseeb nws tsis txaus siab tiag tiag no mas thiaj yog qhov tseeb yog qhov twg qhov cuav thiaj yog qhov twg. Tiam sis tus neeg hais ntawd twb tsis yog lub suab poj niam los yog tias twb tsis yog Maiv Awm lub suab na, lub ntsej muag twb tsis tso tawm hais tias yog Maiv Awm lub ntsej muag na. Tsuas yog tus txiv neej ntawd hais xwb na. Es kuv mloog xwb kuv twb tsis xav mloog, kuv twb mloog tsis tag nws daim video na. Es ua cas nej yuav muab rub coj los mus hais, nej yuav mus hais qhov tseeb qhov tseeb, nej yuav hais ntawm tus ntawd qhov lus los xwb. Es nej xav li cas nej yuav muab nkawd ob txiv tub cov duab rub coj los hais ntau luaj thiab peb tsoom me phooj ywg? Kuv xav hais tias tsis tsim nyog lawm na. Kuv tsis yog ib tug neeg muaj suab nrov npe, ib tug neeg hais tias yuav txawj txawj ntse ntse, tiam sis kuv xav hais tias tsis tsim nyog sawv daws yuav muab hais lawm yom. Ib yam hais tias nyob li ntawm Nyiaj Tswb lub ntees yom, Maiv Awm no nws yuav koom thiab tsis koom los peb tsis paub, vim ib leeg nyob ib rab teb ib tsa txuj. Tej thaum tsam nws twb ho los koom los lawv ho thaij tsis ncaj thaij tsis tau nws xwb los kuj muaj, ho tej thaum yog nws ho tsis los koom no los kuv xav tias tej thaum nws yog ib tug ntxhais nws tsis txawj xav, nws coj tsis zoo ua rau nws txiv chim siab, nws txiv tau txo txoj sia tuag pauj nws lawm. Tej zaum ntshe nws txaj muag nws ho tsis los koom thiab los kuj muaj, ho tej thaum tsam lawv twb los koom lawv lawm los kuj muaj. Ho yog nws yog ib tug ntxhais txawj xav txawj coj, yog tias tej thaum nws ho mus tsim tau teeb meem rau nws txiv tau ncaim lub neej txoj sia mus lawm, nws yeej yuav los thov txim nws txiv na. Txawm nws txiv tau tag sim neej los nws yeej tseem yuav los thov txim, muaj lo lus thov txim nws txiv xwb na. Peb yog ib tug Hmoob mas cas twb muaj lub siab lub ntsws na. Nws yeej yuav los thov txim xwb, sis qhov no twb tsis tau hnov txog Nyiaj Tswb tsev neeg los yog tias niam Nyiaj Tswb qhia txog hais tias Nyiaj Tswb tus ntxhais twb tsis los koom. Ho twb tsis tau hnov txog Nyiaj Tswb tus ntxhais los qhia txog hais tias nws tsis txaus siab nws thiaj tsis los koom no na. Es cia hnov tus txiv neej ntawd hais daim video ntawd xwb na. Es kuv xav hais tias peb puav leej yog Hmoob ib yam, Es sawv daws yeej muab nws tej duab tej suab kwv txhiaj zaj tshoob txiv xaiv tso tso es yeej txaus hwv lawm. Es thaum nws ua neej nyob es sawv daws twb tsis pab share nws ib zaj kwv txhiaj, sawv daws twb tsis pab tso nws ib daim duab kom nws nrov na. Es nws tuag sawv daws mam muab share, sawv daws mam muab tso xwb ces tso ntau npaum no txaus lawm. Tsis tsim nyog ib zaug no yuav rov qab muab nkawd ob txiv tub li duab coj los mus sib rho ua ke, coj los mus hais dua ib lwm thiab na. Kuj tsis yog hais qhov phem, kuj yog hais qhov zoo, tab sis kuj tsis tsim nyog hais lawm. Kuv xav tias tsev neeg mob siab raug kev nyuaj siab tsim txom siab ntsws tshaj plaws tsuas yog Nyiaj Tswb tsev neeg xwb na. Mob siab tshaj yog lawv na. Cov nyob sab nraud ces lo lus hlub thiab lo lus khuv xim yog lo lus qhuav xwb na. Ho lawv mas khuv xim thiab khuv tawm plaws hauv siab tuaj. Hlub thiab mob siab mas hlub mob siab tawm plaws hauv siab tuaj tiag tiag. Noj tsis tau pw tsis tsaug tiag tiag na, luag yog tsev neeg lawm na. Ces kom nej nkag siab li ntawd, lawv tab tom nyob rau txoj kev nyuaj siab nyob li niam Nyiaj Tswb lawv tsev neeg. Lawv tab tom nyob rau txoj kev nyuaj siab lwj siab ntxhov plawv, tsis xav kom leej twg yuav muab lawv tej neeg coj los mus hais ua ntu zus nyob rau saum tej huab tej cua es sawv daws yuav tsum nkag siab li ntawd thiab. Peb ua neej nyob no ces muaj ib txhia nyiam yus los yeej muaj ib txhia ntxub yus na, muaj ib txhia qhuas los yeej muaj ib txhia thuam. Tsis muaj ib tug yuav muab yus nyiam tag tag, tsis muaj ib tug ho yuav muab yus ntxub tag tag. Tiam sis muaj ib txhia nyiam yeej muaj ib txhia ntxub. Ces koj txawm ua tau qhov yog qhov zoo los cov nyiam koj ces qhuas tias koj ua tau qhov yog qhov zoo. Koj cov ntxub koj ces koj ua tau qhov yog qhov zoo los luag yeej tias koj yog tus neeg phem neeg tsis zoo xwb. Kuv xav tias tus neeg tawm los mus hais daim video hais txog ntawm cov lus no, kuv xav tias tej zaum ntshe kuj yog tus neeg hais tias tsis nyiam txog Nyiaj Tswb los yog tias tsis nyiam txog Nyiaj Tswb tsev neeg xwb na, es thiaj los hais cov lus no xwb na. Sawv daws txhob hais tso tseg xwb na yom, es nws twb tuag nws mus nws lawm na yom, es sawv daws txhob muab tej lus no los mus hais ua ntu zus nyob rau saum huab saum cua no na yom. Thiab tshwj xeeb tshaj plaws cov lus los qhia txog qhov tseeb no twb tsis yog Nyiaj Tswb tus ntxhais Maiv Awm lub suab hais na. Twb tsis yog Maiv Awm lub suab hais, twb tsis yog Nyiaj Tswb tus ntxhais Maiv Awm yuav tim ntsej tim muag tim ncauj tim lus hais kiag na, es hnov tus txiv neej no hais xwb na yom. Thov kom peb tsoom Hmoob nkag siab li ntawd, txhob muab lawv coj los hais hais lawm thiab. Yus hais hais lawv los yus pab tsis tau lawv ib qho dab tsi, yus lam los hais xwb. Ces txawm muaj kiag ib qho tseeb yog li cas los yus kuj pab tsis tau, ho muaj kiag hais tias yog qhov cuav xwb los yus kuj pab tsis tau dab tsi os. Zaum no ces txawm li cas los lawv tsev neeg twb ntsib kev txom nyem, ntsib kev tsaus ntuj, twb txaus tshaj plaws lawm ces sawv daws tso tseg es yog tus txiv ntxawm los yog tias tus tij laug tus txiv neej ntawd nws ho paub qhov tseeb tseeb es nws thiaj hais no los cia nws hais xwb txaus lawm na. Sawv daws txhob muab coj los mus sib rub hais sib ntxiv li ub li no. Kuv xav tias muab hais ntau los ntau mus ces ntshe tej zaum muaj qee leej qee tus yeej yuav ntaus lub nqi tsis zoo rau tij laug Nyiaj Tswb xwb na yom, ces yeej yuav ua rau lawv tsev neeg nyob tsis kaj tsis tus, yeej ua rau lawv tsev neeg nyuaj siab tshaj qub mus ntxiv xwb na. Ces kuv lam muab tham tso tseg li no xwb, nej ib tsoom saib cov mloog txawm hais tias kuv hais tau qhov yog thiab tsis yog los thov zam txim pub rau kuv thiab na, tiam sis kuv xav tias thov kom peb cov Hmoob ho tso tseg thiab tsis tag yuav muab qhov teeb meem no coj rov los hais ntxiv lawm na ib tsoom phooj ywg.